Cä yɛ ner yɛn ɛ rin a gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Bä yɛ jiök ruacdä mɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö bɛ lɛ rap thaal tëë ca dieth. Thok duëël nuɔɔrä. Kä ca wec nuɔɔrä ca la duɔɔrä kɛn da̱ŋ rɛw. Ruacdä mɛmɛ mä li̱ŋ Kuoth wec. La̱t jɛ wur mi yala ta̱ŋ ginyɛ. Kä la̱t yɛ gatdet yakä. Kɛ ruac ëë ca laam nɔ wec ɛ kɛn. Ɛ ɣän min dee göörä bä la̱t ji̱ ta̱ŋ ginyɛ. Ɛ ji̱n diɛl thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri lär kä mɛ gɔaa. Ci ɣöö dee yɛ ka Anyanya wan. Cuɔ i̱ jakä Arip. Cäŋ ëë ciɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱rɛ raan. Cur yio̱o̱ku diaal tëë kɔn tëë ca ka̱m ji̱ ɛ kumɛ Thudan. Mëë bi dɔɔrɔ ji̱n mɔ la dhim. Cur kä nyɔɔn ɛ bäny piny. Cur wä dɔɔr kä Anyanya tuuk. Ci junubni diaal ci kä nyuɔ̱th ɣöö mä ta̱nɛ kɛ lua̱ŋ ɛn buɔ̱mdɛn ëë go̱o̱rä kɔn. Ɛ ɣän dee jiötdɛn cier köör. Ruac ëë ci la̱r wei. Ɛn ɣöö mi lo̱k kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ta̱kɔ tëëkä. Mä tɛm mi ba lɔ jiɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cä li̱w. Ba lɔ jiɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ ta̱ŋ gi̱ny mi nen jɔɔk. Cäŋ ëëdan ëë ruac kɛ kɔaŋ col. Mëë jiö jɛ gar col deri wec nuɔ̱ɔ̱rä deri yɛ la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ruac ëëdan ëë ca la̱t ɛ cuɔɔl. Ɛn ɣöö mi ci wur mi ca lä kɔaŋ col. Mi cɛ ta̱a̱ riäŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dä. Kä ɣöö bɛ ta̱a̱ riäŋ nɛɛni ɣɔ̱kiɛn wä la̱t. Kä nath col i̱ bakɔ li̱w. Lakin derɛ gɔaa ɛn ɣöö la dhim dee kɔaŋ col dee te tëëkä dee moc ni̱n ɛ Kuoth. Derɛ yaw nuɔ̱ɔ̱rä derɛ lɔ nen. Cäŋ ëëdan ci gar col ciɛ la̱t jɛ dhɔrɛ. Tekɛ lɛr jɔ̱ɔ̱r thi̱n tëë dui̱t yiëëc thi̱n. Cur yɛ jiök ruac yɛ ci la̱t. Mi ciɛ ŋa̱c ɛn walɛ ɣöö ci cuɔɔl cɛ yi luäŋ. Wurɛ lueeŋ ŋuɛ̈tni. Ɛn ɣöö mi tɛm mi mɔ duundun. Cu yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ gɔɔydu ji̱n kärɔa. Thöörä mëë ci la̱t ëë ci däk kɛ barnama Anyanya tuuk. Cɛ luny kä kɔn ɛn walɛ gar col. Cäŋ ëëdan i̱ ci ma tip jiɛɛn. Dɛn cier köör ciɛ la̱r gar col. Lakin kɛ ɣöö nuäär cɛ yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö mi cɛ dueer bɛ naath jiö. Ɣän palɛ ɣä kä wec gua̱a̱r. Mäni walɛ mɛ ci gar col bi li̱w ni dhaŋä lɔɔrä baaŋ. Thilɛ mɛ cɛ la̱t. Ɣän mi bä la̱t ji̱ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Ci Kuoth cɛ ji̱ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ëë ci luny jɔw dɔɔr. 1992 mëë ca i̱ yiɛn ɛ wur mi ca lä Umɛr Biciir. Kɛ ruɔ̱n dhɔr in ca lä Ganal kä Jɔŋley. Mëë ciɛ lo̱n ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ba rɔ nyɔɔn naŋ kä mi ca bi luäŋ kɛ lätni ɛ kɛn. Cäŋ ëëdan mëë ci wur nyaaŋ mëë cɛ Makal Yar Mac. Mëë ca bi jiee kumɛ Thudan. Ɛn ɣöö ta̱ŋ gi̱nyɛ cɛ wä dɔɔr kä Anyanya wan mëëdan. Ca thɔɔk bi wä la Arip. Cäŋ ëëdan cu cäm thi̱n di̱n. Cuɛ wec Thudan cuɛ kɔn bi̱i̱n. Ɛn ɣöö Arip kä Anyanya wan. La dhim ɛn walɛ ba moc kɛ a gi̱i̱t. Cäŋ ëëdan wä i̱ thɔɔk bi wä kumɛ Thudan. Cuɛ i̱ la̱th kä dupa 27. Cu ri Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ ëëdan ëë ca ŋi̱i̱c kä madhalaat kä Thudan. Cu ri ɛ leny. Ɛ ɣän ɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ kä ciötdu bath piny. Cäŋ in wä nuäär. Mä wee wä ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkdu rial ɛ ji̱n ɛ kä. Ko̱r ëë ca pen ji̱ Dɛŋ Cier Köör ɛ nuäär. Ɛn walɛ ci gaat nuäärä Ca nhɔn ɣöö la gim luaŋ ɛmɛ nä wutni. Ɛn wälɛ ca mä nyɔɔk käni ɛn ɣöö ba gaatkiɛn ba kɛ a rɛ ro̱o̱kɛn. Ɛ ɣän ɛ taŋ mëë ci la̱r wecdu mëë ji̱n diɛl thi̱n. Thilɛ mɛ a jiɛɛn wäär gëër yaak. Mä tɛɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ba wec nuäärä ba nyɔɔk ga̱ŋ ɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ ta̱ŋ gi̱ nyɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ca i̱ dhor ro̱o̱. Kɛ ɣöö mɛni nyaatdu min kɛ̈ɛ̈kdu nä nyamaay. Cuɛ lo̱ li̱w nä dhɔr a tɔ̱diɛn guäth läätdä. Ɣän ɛ wurɛ ruac yɛ ci la̱r wec päli wec ɛ kä ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kä tɛ̈r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kä ŋa̱ckɛ ruɔ̱ɔ̱m ɛ tɛɛr ram mi cikɛ bath mi cikɛ wee ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn jɛ. Ɣän ɛ dɛŋ ciöör köör wec kä pa̱a̱n gak. Mëë ca lat duɔ̱ɔ̱rɛ Jɔ̱ɔ̱n Kua̱r Nɛɛn. Thilɛ mi ci rɔ nä lɛl thi̱n. Kä la dhim cäŋ bi nuäär bɛ gɔaa. Ba Jɔ̱ɔ̱n Kua̱r Nɛɛn jiöök. Näk ëë ca näk ji̱ baŋ ɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Ca lɛn ɛ bɛ na baŋ bä kä pa̱a̱n gak cä kɛ mëë ci lɛt. Ɣän ɛ kulu ram mi ci thok ɛ kac kɛ wec ɛ wec Palɛkä. Ruac in tɔ̱diɛn la̱rä jɛ gat yam a jiääk juni rak. Wurɛ cieŋ guuri tëë ci lɛt ɛn ɣöö bi lɔ li̱em kä bi ga̱a̱c. Wurɛ ya lɔ nɛn ɛ kɛn ɛ ɣän ɛ gat deet wec bi gaatku te thi̱n ma cäŋ kɛɛl. Nɛy rɛɛ kɔn tëë ca nuääri ca kä bath rikä kɛn tëë ca lö ɛn ɣöö bi ko̱r yɛn tɛɛr. Wurɛ ŋuɔ̱lɛ mä tɛɛ nɛy da̱ŋ rɛw nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca nhɔɔkɛn ɛn ɣöö la dhim ba wecdiɛn ba nyɔk kɛ ga̱ŋ. Gat deet cäŋ mi nuäär nyuur ɛ ji̱ ram mi ci kɛ̈ɛ̈du bi thuɔ̱ɔ̱. Ba ilɛr kä jamä ɛ thok duëël nuäärä. Ɛ ji̱n wur mi buŋ mä la dhim tëëkɛ kɛ̈ nhiam nuäärä. Mä tëë mi ci dui̱r la dhim ba pal ji̱ ɛ wei. La dhim mä tëëkɛ mä ca lär kä ji̱ ɛ jiäk. Cä kɛ mëë la dhim li̱wi ŋuëëni thok go̱o̱. Ɛ ɣän ɛ wurɛ nuääri cikɛ ga̱a̱c. Mä nɛn yiëëdu ruac yɛ ci la̱t wei. Wurɛ nuääri ɛn walɛ run ɛmɛmɛ ŋäth ɛn ɣöö mä cuɔ duɔ̱ɔ̱p lam cuɔ wä lor kä cuɔ ki̱i̱t deet cuɔ moc ɣä di̱t mä ki̱i̱t jɛ. Ɛn ɣöö la dhim ŋɔak ba̱a̱r ka dhal cuɔ dhilä mä la̱rkɛ jɛ kɛn. Ɛn ɣöö la dhim ɛ bi kiɛɛr ɛ bɛ wä piny kä kiɛɛr bɛ te thi̱n ala kuäär mi bum thok duëël ba̱a̱r ka dhal. Cäŋ ëëdan ciɛ lar ɛn ɣöö duŋ ka̱n ɛ ji̱n dee thuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɣä kiɛɛr deri di̱t wut ɛmɛ ca la paal. Min lat jɛ ɛn ɣöö tuut jiöök ɛ cuɛ rɔ ŋɔm kɛ juɔ̱lɛ. Kä cu kumdɛ pɛ̈ɛ̈n ɛn jɛn ɛ nɛy dee nyɔk kɛ mi la̱thkɛ kɛnɛ ɣöö dee naath li̱w. Ɛ ɣän ɛ wec nuäärä gat deet. La dhim bia päläkä. La dhim bi gaatkun cä kɛ mëë ciɛ lat ɛn ɣöö deri thuɔ̱ɔ̱ lakin ci wec nuäärä cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Ɛ ɣän ɛ jundi raak palɛ wec ɛ kä gaat nuäärä kɛ loc kä ɣöö la dhim ba te riɛn kä kɛɛl bikɛ ja̱l kɛɛl bikɛ lät kɛɛl ba wec in ŋuɔ̱k kɛ wäth gaankɛ kä Ithiopia. La dhim ba malɛ kɛnɛ lua̱ŋdɛ bi nuäärä luɔc thi̱n. Ɛ ɣän ɛ gat deet ɛn walɛ ci nuäär cɛ nɛn ɛn ɣöö cɛ gaat ti a kuɔny pi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ria̱a̱ŋ nhiali ci nuäär kɛ nɛn. Ɣän ɛ gat deet nɛy tëë lat i̱ bi li̱em kä bi ga̱a̱c ca lɔ nɛn ɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ ji̱n päli wec ɛ kä La̱rä rɔ ruaacni ti ri yɛ kɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn diɛɛl. Yiëëckun la dhim ŋotkɛ kɛ̈ɛ̈dun cɛ bi ruëëc kä nuäär kɛ ɣöö cia wec mi di̱i̱t cia bany piny. Gat deet cäŋ ëëdan ëë la̱rkɛ bikɛdu kä Mayɔm wi̱c ciöl gɛ̈ɛ̈k. Cäŋ ɛ kuɔ̱ny ŋäc ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Ɛ ɣän ca thi̱n ca na ɣɔk ti kuɔ̱r kɛ det ti jɛn aŋuan wi̱i̱ ɛ bedak ɛ bul. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ca wi̱r ca pɛkɛ do̱. Cu di̱i̱t mi di̱i̱t ciɛ nhɔn ɣöö dee rɔ yɔr kɔ dee kuny kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö la dhim thilɛ ram mi bi gaat nuɔɔrä bikɛ nyɔk kɛ ga̱a̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ wei la jiɛɛn wäth ɛmɛ bi wäth ɛmɛ rɔ nyɔk jiɛɛn. Gatdet wei nuɔɔrä palɛ jɛ kä nɛy ni naath. Bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ ama cäŋ kɛɛl ku cok rɔn.